Atɔli! Naa! N nyɛla bipuɣimbil so n yɛl o ni m bɔr o mi, ka o yɛli ma ni a min o m-be. Di zuɣu ka m bol a maa ni ti yɛl a yaa, Yaa yihim a nuu ka chɛ bia maa. Ka bɛ yihi a nini ka chɛ bia maa, dama o zuɣu ti ma nyɛvili. Ba a ma bia maa, Master kam pun mimi ni mani m-bɔro. M biɛli fama, a mini ba ni nya binshɛɣu ka yɛri maa. Kamani a toli, amaa o dama ni chɛ ka o baŋ ni n galihiya. Ni mɔɣu ni biŋkɔbiri yi ti kpe tab ni, tihi ni mɔri n-yɛn niŋ alaka. Naa Jɛbuni. Zomiya! A nya a toli o ni chani doli bi so la, ka o paɣ bɔrili m-bala. Zomiya! A toli. Nyin ŋuni ka yɛn zali zaligu ka a yiɣisiri li? A bom naai ni binshɛɣu lan be dunia yaaŋa zuɣu n-gari yurilim, a toli, ka a bi dibilim maa di ba. A toli. Ka tabu mirigi a nina n-nyɛ dotali. Dotali nyɛla ka nini pala a ma. O dunia yili. A do kpeeni kani. A toli. Ni tooi bi chani tooni ka labiri nyaaŋa. Ni o ku tuhi nintɔri sɔŋ tiŋ ka lahi lɛli li. Naa Jɛbuni. Yaala ŋmanjɛrigu. Toli, di boli am na ni ti ti yɛla, ni a chɛ a nasara baŋ ni a min o biɛhigu, di ŋmaaya zuŋɔ, di ŋmaaya biɛɣuni, di ŋmaaya dali. Naa Jɛbuni.